Hello, ripengrang. Ia angni gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksotaia ripengrang. Dakeming da·alde chinga ia Don Bosco Museum nina ibara Molaio donggipako. Dakeming na·simangba ka·sapae, chakchikpae, niangpachina na·song sakantikon on·paenga. Dakeming da·o an·ching niangnamo ripengrangmo. Hai, ua nikatenggipa gate donga. Udan chinga da·o napanggen. Ia, ia, ia. Ia gitan da·o chinga napanggen, ripengrang. This one top, you'll see a old mobile, old camera, chargeable, 130. Oh, Hello, ripengrang, dakemung da·o chinga museum nia matchotaha. Da·o nokchi re·anisa ong·aijok. Dakemung ripengrang, anga na·simang sakantikon mol·molna sika. Angni video-rang nampajaoba na·simang chakchike niaha nina. Na·simang sakantiko mitelan baksa angni channel-koba subscribe ka·erang donangpaode na·simang sakantikon mitelbegen. Dakemung ripengrang, da·alni video-kode inon donaienok.